Kalau bulan bisa ngomong, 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 ngomong. Bulan-bulan kagak. Orang gagu nggak bisa ngomong, nyanyi lo, kentut lo aja fales. Bunder, ngapain tuh cekiki kan? Abis, Bang Du lucu deh, Be. Masa dia mesem-mesem depan kaca sendirian, terus berengut, cembetut, cekikikan. Pasti lo ngintip. Abang sendiri ngintipin. Yakin. Lagi ngapain? Belum kencing. Emangnya udah lupa jalan ke kamar mandi? Iya, anak sendiri di TV. Ikut-ikut aja lo. Pencet kempes lo. Kalau bulan bisa ngomong, ngomong-ngomong. Ngapa dia gak mau ngomong, ngomong-ngomong? Waduh, Romannya seneng banget lo, nak. Abis dapat buntut ya? Buntut curut. Emang yang orang abis kena buntut aja boleh nyanyi? Anak muda namanya. Usil banget. Kalau bulan bisa ngomong, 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 ngomong. Bulan-bulan kagak. Orang gagu nggak bisa ngomong, nyanyi lo, kentut lo aja fales. Ye. Kayak gini-gini juga Munaroh demen sama saya. Munaroh yang mana? Munaroh anaknya Bang Daim. Ah, mpok mau tahu aja. Udah cepetan bersihin toplet. Si Dul katanya mau narik mana? Oh. Rambut kepang. Udah, udah. Ya. Udah. Siang. Pagi, Be. Pagi, Ang. Dul, lu mau narik? Iya. Baik kan, ya? Dul, kalau narik ikut dong. Nggak narik juga nggak apa-apa. Sana lu jalan-jalan, ya? Iya. Seharian ini. Atun ikut ah. Iya, Dul. Mending kita jalan-jalan, yuk. Atun ikut. Ayo. Ya, Pak, gue pergi ya. Ah, lu bengong aja ikut sana. Ah, mabok, dorong, dorong. Woi, dorong. Dorong, dorong. Lagi mau ah. Hati-hati dulu, belum di Siwuda. Siwuda. Itu usah. Wisuda. Apa kan lu ngomong sama wis ya wis, udah ya udah. Mau dibilangin. Mau lagi. Makan deh. Waduh, dari mana aja lo? Hah? Piring gue yang Tuh. Ya. Jengkol tuh. Mbak tuh, Han. Biasa nggak Han makan jengkol, Han? Oh, biasa, Om. Ayo pampak aja dah. Ini bagian nih. Nah, bagi. Ayo deh. Aduh, aku kebagian nih. Udah comot deh. Aduh, ayo. Waduh, jalan-jalan. Nggak makan. Udah. Bener lo. Nggak taunya abinya. Iya, udah ambilin. Om, jengkol, Om. Habis ini, Om. Udah tuh aja tentangan gua. Ayo. Gua aja cukup dulu. Ntar gua beli lagi ya. Ini kan duit. Ibu kenapa? Oh, ini siapa? Ayo minum lah. Gua minum sambel. Jadi dah. Kelihatan lu apa amat tuh makan lu? Jauh deh jalannya. Jauh ya? Ya, gila. Makan aja dulu. Ada aja. Tahu nggak yang keras lembek semua? Ngomong mulu. Dari mulut gua. Makan aja dulu. Lalu ngomong mulu lu. Makan baru ngomong, jadi menambah. Ikannya habis nih. Kamu udah punya pacar belum sih, Tan? Ada. Hah? Ada. Ini nih, orang serem banget. Orang pada jungkir balik semuanya. Gempa bumi kali. Ajesku, tumi. Scooby-Doo, tumat, tumit, bengkul. Ngapa sih? Lu baca koran terbalik. Aksi aja tumat, tumit. Tumak kali. Sok tahu. Han, udah meguk itu. Jangan dilepas tangan, tangan situ biar dilapar aja deh. Iya. Pegang ya. Iya, hati-hati. Miri. Mere delta penye genye. Miri mitu. Piar piar. Dua mi. Upilih segede jahe. Tua muda. Dah gila. Orang aduk-aduk. Ya lu bilang gua tua. Orang mere tua. Dul, besok selesai ujian skripsi aku ke kampusmu ya. Buat apa? Pengen lihat aja kamu pakai toga, pasti lucu. Kayak barongan. Bisa jadi. Pak, Lanjutin aja. Kalau anaknya Pak Sabenih bisa jadi insinyur. Oh, itu insinyur. Insinyur dong. Oh, iya insinyur ya. Gua mah nggak tahu gua. Gua mah nggak sekolah, gua nggak ngerti. Gimana, Pak? Pantes nggak? Bu, gimana Bu? Pantes, Bu? Pak Sabenih. Bapak-bapak, ibu-ibu, tenang ya. Si Dul udah rapi dong antennya. Jadi kita dikit lagi mau berangkat. Ini pakaian si Dul lo pakai. Nah, ilah bang, boleh aja sekali-sekali minjem. Nah, lu sekolah di mana? Oh, ngapa di oplet? Wah. Drum band, kita siap ya. Petasan siapin. Ayo, berangkat tuh. Nah, tuh. Ayo, aja udah kuat. Ayo, mulain. Ayo, mulai. Drum band. Minggir. Hei, minggir. Minggir. Ini sekolahan lu, Dul? Hah? Sekolahan lu? Iya. Waduh, gede amat. Mana itu cepet? Pantesan tanah gua habis. Gua sedang resep itu, Dul. Be. Dul, ini sekolahan apa asrama haji? Ya, kagak ini mah. Be, yang lain nggak boleh masuk, tunggu di luar. Cuman babe banyak yang boleh masuk. Lah, gua, engkong lu? Ya sini aja tungguin mobil. Enggak, tunggu di teras aja deh. Ayo deh, yuk. Engkong yang pengen. Iya, nggak apa-apa gue. Ayo. Bang, ini mobil aman di sini. Aman, aman. Ayo. Engkong, sama yang lain tunggu sini aja ya. Lah, ya. Be, nya cepet nya. Iya. Gue pengen masuk. Jangan pakai pas. Mas, apa sih? Ayo, Bang, cepet, Bang. Jangan mana? Bang, kalau dapat makanan inget saya. Bawel. Berisik jangan ada dokter. Wah, lah, tadi gua diajak. Iya. Gue yang pengen. Sidang terbuka Senat Fakultas Teknik dimulai. Bang, anak kita lulus, Bang. Lolos kemana? Lulus, bukannya lolos. Lihat dong tuh. Oh, lama amat ya. Oh, ngapain sih? Udah banget. Haus nih. Enggak, lu pindah dari sini lah. Gua situ, gua pengen sendirian. Ada. Don, pijitin kong, Din. Apa sih kok nggak kayak di rumah aja? Pijitin kong, kong cepet. Iya, awas mau nggak bayar. Pak, minta tolong cepetan dikit, Pak ya. Udah dipijitin aja. No, dulu no. Oh iya. Sarah mana nih, Sarah? Lu yang pegang. Ya, dulu, lu dateng. Petasannya. Petasan. Oke. Sarah. Ini bagaimana sih Sarah? Di potret kagak, gua masuk kagak. Udah pulang gerak gua, gerak. Yuk, yuk. Bisa lo. Gua. Nah, sekarang Babe hatinya lega. Kagak jual tanah lagi buat ongkos lu sekolah. Ya apain lu, Dul? Kok cepet amat? Lu pengen begini? Pengen dong. Besok gua beliin ya. Ya. Dul, cepetan naik, panas nih. Naik.